Aka phunchhaw utjarakïn kullaka Juana, aka Viacha markan ukhamaxa, jiwasas ukan chikañt'asirakiyätan mä fraternidad tuqin thuqt'araktana, jupanakax arunt'añän ukhamaxa, walipuniw khaysan utjan ukat lunthataw walixan kullaka Juana arum tuqiris, jaqinpach apirjamaxan. Ukhamapacha kullaka Mari, wali suma apthapt'ata, ukhamapacha ukat yasta juyanakan, ukat yasta. Morenada aru jilpach uñch'ukipxixa. Uka jilapach qullqirakïna, thuqt'aña ukat yasta, pach muna. Jumasti kawkniri comparsas thuqt'askanta kullaka Mari. Nax Potolo thuqt'anwaytxa aka ingeniería uksankirinakampï, uksaru chamantañ awakt'ayaraktan ukata yatxatt'añän sasina. Ukhamaxa waliki, bueno, uksan niyasanin, nanakax wali isintatäpkayät, mayt'asitak isis ukata. Wali jiwitakiraki ukham thuqt'asiña kullaka Juana, jan thuquña thuqt'asnaxampi ukata. Jakasinxa k'uchirt'askañay Juanita, jiwxañän ukax, ukakrak apchiñäni, jani niyas machantañax walikit, jani nanakax machantanwapta, uka ch'uqi chuymak thuqt'asinwapta, jall ukham jilpach tawaq waynanak, kullak jilanakaw ukanx yatint'apxarakixa. Ukhamaw kullaka Mari, uka walaskinu thuqt'asiña, janchiru, yasta ejercicio, ukax munapuni ch'akanaka saruntxa, ukhamakirakichxa. Q'ala sartapitapchawistxa naya, ukat mäk'itaks unxtayasta. Ukat waliki kullaka Mari thuqt'anta. Mä qhanunakan sararakïtapi, tawaqusakarakstaxa. Naya ukham thuqt'ir sararaki, mä tayka taykanak thuquntansa tayka, tayka. Jall ukhamat qallant'añäni, jichhakucha akankiwa jilata licenciado Mateo Laura, jupaxa sociólogo, wali yatxatat, wali uñt'ataw jilataxa, ex prefecto nayra maranakas jupa irpxat'askan, ukat dirigente ukham sarant'ayawarakitänay kullaka Juana, jupampi aruskipt'añäni, jichhüru kunas amtasi democracia, 40 maranakaxatanay, Bolivia markasan democracia utjatapax kullaka Juana, ukat kunas democracia, jall ukanakat aruskipt'añäni, ukhamax jupampi arunt'asiñäni. Bueno, kamisaki jilata Mateo, kamisaki kullaka, kullaka Juana, kullaka Mari, ukhamaraki taqpacha marka, markachirinakaru, Radio San Gabriel isch'ukirinakaru, jupanakaru arunt'añäni, chiqasa kunjamatixa sisktanxa kullaka Mari, niyawa 40 maranaka pasawayxi, kunapachatixa aka democracia Qullasuyu markaru kutt'aniwayxi. Aka kutt'añanakatakixa janikiwa gustpak puriniwaykit democraciax, sinoxa akhama mä maramp amtkasinxa arunt'añäni familianakaru, especialmente sañäni, kawkirinakatixa jan jiwas chikax, churunakax, ¿no? Amt'añäni, a ver, Domitila Chungara, kikparaki Rosendo García Maisman, ¿no? Federico Escobar, kikparaki César Lora, Irineo Pimentel, kikparaki don Juan Lechín Oquendo, sañäni Marcelo Quiroga Santa Cruz, tata Luis Espinal, ukhamaraki, sañäni, tata Genaro Flores, janiraki jiwas chikaxisa, khitinakatixa khaysa calle Harrington, paqallqu dirigentenakaw uksanxa, mä utan jikxatasiskipxän, ukanxa, kunakatixa aka pallapallanakaw uñt'ataki paramilitares jupanakaxa illapt'awayapxi, ¿no? Jupanaka janiwa gobiernor purixa, nayax ch'amanchawa, ukanak amuyampixa saltasiwayapkänti, sinoxa utjañapa mä democracia, arsusiñataki, aruskipasiñataki, utjañapa mä igualdad. Kunapachatixa pasir maranakanxa aka 40 sañäni nayra maranakaxa gobiernos militares. Militarnakas apnaqañaykas derecho jall ukhum, ¿no? Nasa jaya maratwa purt'away mä gobierno civil sañäni, aka 1982 uka maranxa. Ukatwa anchhita kawkir sectores sañäni, fabriles, mineros, campesinos, dirigentenaks, ni taqin aytjtan seguramente walja uñt'at jan uñt'ata jilanakawa pidapxa chhaqtawayapxi, kunatixa jaqirjam uñjañatastaki. Taqi kun arsusiñasa derechot, ¿no? Arsusiñataki. Jall ukatwa jichhüruxa arunt'awayat familianakaparu, chiqasaniw aka democraciax kunjamti sistanxa jalaqtatäkit alaxpachatxa, sinoxa markachirinakana, sobre todo sañäni kawkiri minanakan irnaqkapxäna, comunidades campesinas, waljaw sañäni provincia Aroma, kikparaki sañäni provincia Omasuyos, Pacajes, 20 provinciaspachan, sañäni sectores cocaleros, ch'amt'atanwa, inas wayt tawaqunakax chhurunakanxa, janikirak amtxapchit, porque evidentemente 24, 25 maranakakaxa, janil chiqas amuyxapachatix, porque 40 maraxay niy pasawayxchix, ¿no? Entonces, chhur sawiñäni, ¿no? Ch'amampi jikxatatawa, jichhax kunjamsa aka democracia ukax saraski, kunjamampis juk'amp ch'amañchsna, ukanak tuqits amuyt'awirakiñän, kullakitanaka. A ver, jilata Mateo, kunas democracia, yaqhipanakatxa, ah, no, yo ya sé qué es democracia, pero otros tal vez no, ¿no? Wakisispa qhanañcht'aña. Bueno, democracia, sañ muntanwa, a ver, jaqukipañän, ¿no ve? Markachirix kunjamtixa amuyki, jall ukhumar mark irpirinakaxa sarayañapaw. Mä castellano arunxa sisnaxa, gobierno del pueblo, ¿no ve? Ukawa jan utjkäntix nayrapachax. Jichhax aka 1982 uksat aksaruxa democracianktan. Jichhax markachirinakaw kunjamti amuykapxixa, jall ukhumar kunkiyañap mark irpirinakax. Anchhit sañäni, kunjamsa ch'amañchataski, kunjamsa irpataki democracia ukaxa, al nivel nacional sañän, presidente del Estado Plurinacional. Ukxaruxa kunjamsa irpki aka gobernación, ¿no? Gobiernos departamentales. Kunjamsa amuykapxi gobiernos municipales, tata concejalanaka, tata asambleistanaka, departamental, ukhamaraki, sañäni Asamblea Plurinacional, Parlamento, jall ukham uñt'atachixay, ¿no ve? Ukanakaxa markaru ist'asinti taqi kunsa parlkapxi, ux janich, ¿no? Markan chhijllt'asinxa, jupanakakich amuyupampixa, jupanakakich amuyupampixa sarnaqxapxi. Jall ukanakxa, anchhitaxa, amuyktan sapa comunidadana, sapa, sañäni qhuya minanakana, fabricanakana, markachirix uñch'ukjtanwa, markanakatpach sañäni. Chuquiago Alto markatpacha, sañäni pachpa, Ciudad de La Paz zonanakatpach uñch'ukatäkix kunjamas, ¿no? Democraciaxa libre, mä libre arsusiñatakixa, mä libertad ukamp sarantayañatakixa, askirakiwa mä legitimidad utjañapa. Jani ch'urkis mantañ, sinoxa markana chhijllt'ata, castellano arun sistanxa legitimidad, ¿no ve? Chhurnakanxa inas thaqxsanxa legalidad, jall uk, ¿no ve? Legal, chhijllatat janiw, ya está. Legitimidad, ni markanx sum uñt'atäkitu. Ukxaruxa, saraksnawa, utjañapawa, mä respeto, cuando legitimidad parltan uksa tuqitxa, mä respeto kamachinakam. Chhurnakan amuytanwa utjistuwa Constitución Política del Estado Plurinacional. Ukarxa janich takipachktan, sobre todo khitinakatixa marka irpkapxi, y ukhamarak markachirinakas, respeto a la ley, ¿no? Respeto Constitución Política del Estado, ukaxa jach'a tayka kamachi, jall ukarjamaxa arktapxarakchixay, ¿no ve? Arktapxarakiw taqi mayan kamachinak. Ukanakxa phuqhasktanti marka irpirinakaxa, marka markachirinakaxa, ¿no? Ukxar saraksnawa, kawkïrinakatixa amuyktanxa democracia como un principio ideal sañän amtäwi. Kunjamatixa arux siskixa legitimidad utjañapawa mä ist'äwi, un gobierno del pueblo. Ukhamarjamax uka son ideas. Ukanakaxa saraskiti kunjamatixa chhijnuqatäki jall ukhamarjam, ¿no? Akanak sisna anchhit urasanxa amtkasina khitinakatixa, sañäni jan jiwaschikäk jupanakaru aruntkasina familianakaparu, Khikparaki ch'amañchawiñataki. Kawkïrinaka amuyunakas qhipaqtata y kawkïr amuyunakas irpkaraktan. Lo positivo de la democracia y lo negativo de la democracia en todos los sectores, en todo el país. Ukaspawa jilanak, kullakanaka, anchhit urasanxa taqinis amuykipt'añtaki. Jichhürux yatiqañ utanakansa amtasktant, a ver, tata yatichirinaka, ¿no? Pasirinaxa ist'ayata mä medio de comunicación uksa taypinxa, televisión tuqun mä jilaru kullakar jiskt'apxipï, universidad taypina, universidad punkunakan. A ver, jumax yattat khithinsa tata Marcelo Quiroga Santa Cruz, khithinsa tata padre Luis Espinal, chiqas 25 maran pasawayxs, jovenax janikipï yatkiti, janiki amuykit khithinsa. Historia tuq armañän ukaxa, jiwasan thakhis jan amtasnat jall uka lantirakiw, jichhürunakax amuykipt'añäni yatiqañ utanakansa, tata yatichirinakax ch'amañcht'añäni chiqas, jichhürunakax janipï nayrjam. Dirigentenakasaxa, nayaxa 1980, 81, 82 niya 20 maran, 21 maraniyätu, ¿no? Anchhitax niya 60 mararux purxt nayax. Uñjawayt nayax dirigente base, ukhumarakiyät, ¿no? Comunidad Condo de la Banda, municipio Santiago de Callapa, uksankirït ukat. Jall ukhumatxa, amuyawayaptu, ¿no? Janikiwa pachpa comunidadnakanxa tantachasipxirïkti, jawir k'uchunakaru sarapxirïtxa, ¿no? Janikiw uñjakistaspaw sasin, ¿no? Isch'ukiyät nayaxa las radios mineras, La Voz del Cobre, por ejemplo, de Corocoro, ¿no? Huanuni, Siglo XX. Perdón. San Gabriel no salía. San Gabrielaxa misturin, pero khitinakatixa aruma, alwatat arumkamxa, yatiyanxa la cadena radios emisoras, ¿no? Radios mineras, ¿no? Siglo XX, Catavi, utjasiyan contacto permanente, kunjamatixa paskir informativonakas nanaka akankarat Corocoros parlt'anirïn jall ukhum, ¿no? Tata Pío Tola, anchhitax jani jiwas chikäxit provincia Pacajen, familia Chuquimia, khaysa Calacoto kikparaki, familia Beltrán, khaysa municipio Santiago de Callapa, jani anchhitax jiwas chikäxitix, pero jupan familianakaparusa jallallt'awiñäni, jani jupanakax inamayaki chhaqhawayapkit, arsuwayapkit. Democracia uka tayp qamañanktanwa, jichhaxa askispa amuyuñaxa, walikit sarantaski, uk kunapis naqtäwinakach utji. Kunatsa jilata Mateo, ukhama jan tantachäwinakax qhananxa utjkäna, kunatsa jamasanakax tantachasipxirïtaxa, uka jawir k'uchunakan, jamas k'uchunakan. Bueno, kunjamatixa gobiernos militares, uksa tuqinakatxa, por ejemplo, sañäni, sindicatx chhaqtawaychixay, kunapachatixa general Banzer mantaway ukapachax. Ni sindicatonakax utjän, mun jan muna, jumanakax núcleo agrario apxataw, jall uka sutimpi apxatawayistux comunidadnakan. Ukachax comunidadnakanxa janiw sindicatompixa ch'amanchasikipiniñäniw, jall ukhumay arux utjirix. Jichhax khitinakatix jan núcleo agrario munkapx jall ukanakaxa, katuratapï, uñch'ukitapï jikxatasipxirix comunidadnakan. ¿Qué significaba el núcleo agrario? Kamsanch uka munana. Bueno, núcleo agrario, akham qutucht'asin, mayacht'asisina, ya sindicatoxa uñt'atänpi como comunistas, ¿no? Rebeldes, sañäni mä terrorista, jall ukhum. Pachpa comunidadxa, nanakaxa sapxirïtpi los paramilitares, coordinadores, jall ukanay, ¿no? Ukacha jupanakaxa, jiwasaruxa uñt'anirikiripi comunidadnakan, jupanakax terroristanakaw sas, ¿no? Entonces, ukatpi sindicatonak comunistanakaw, kawkir comunisti katupxätaxa, nanakaxa khuyapayapxämaw, comunistaxa chhaqtañpapiniw, mä canceräkaspas, mä cáncer usükaspas uka lantiw comunista amuyun jaqinakax. Entonces, castellano arun sapxi, hay que extirpar el cáncer antes que se irradie. Hay que extirpar a los sindicatos antes que avance más contra el militarismo, jall ukhamay, más o menos amuyäwix sarantix. Entonces, ukatay jupanakax amuyapxix núcleo agrario. Núcleo en sí, o núcleo agrario. Sindicatoxa, jichhax sindicatos están, ¿no? Autoridades originarias. Uka qutunakaxa, no, tienen que ser núcleos agrarios, jall ukhamay avanzarix dictawayix, ¿no? Uka núcleo agrario sirinakaruxa, churañäni khitinakati 1000 escuelas, lakintawayix comunidadnakarux, khitinakati ratuk jaqukipkapx núcleo agrario ukanakaxa, 1000 escuela churawayix. No, khitinakati jan ukaru iyawsirïkax núcleo agrarioxa sindicatomp ch'urkisirïkaruxa, no hay nada, no hay, katuraña uka dirigentenakax, jall ukhamay amuyäwinakax utjäna. Ukampirus jani confederación sindicalax utjkäntix, kimsa confederacionaxay utjchïn ukapachax, ¿no? Confederación Independiente, Confederación Nacionalista y Confederación Línea Tupac Katari sañän, Genaro Flores uka sartayänx, ¿no? Entonces, Confederación Nacionalistaxa, kunjämtix siskix núcleo agrario jall ukpi p'iqinchänx, ¿no? Ukat comunidadnakanxa coordinadores, jall ukanakay chhijnaqapxi jupanakax, agentes sañän churux, khitinakatixay sarapxañapa uñch'ukir, kawkins tantachäwinaka utjix, kawkhans gobierno contra general Banzer parlkapxixa, jall ukanak katuñataki, ¿no? Ukanak katurañataki. Wali wakiskiriwa historia yatipxañasa kullak jilanak. Yaqhipanaka inas jan ukanaks yatkarakstant, ullart'añasa janipacha utjkit sasktanay, pero jichhakhama arst'äwinak utjkipanxa, uñakipt'añän, yatxatt'añän kullak jilanak, khitinakas redes sociales tuqisa ist'anipxarakta, uñt'anipxarakta, arunt'anitapta. Kullaka Juana, chillpanakampi sarant'añäni. Ukhama kullaka Mari, pachakixiwa 9 de la mañana con 25 minutos, ukhama jichhakucha radio yatiyäwinakapamp phuqt'asiñäni. Maya, paya, kunapachkamay, kun hasta, kun phunchhäwins umañ munstan, machañ munstan, kun paqat'añänis, hasta ukham, lunthatakicha axsarax sixaya. Pero nayra maranaka kunjamänsa, janjamakiw ukax utjarakitpat, a ver, ukanak qhanañcht'awañän, sullkawirinakax janiw ancha yatxtanti, yaqhipanaka inas ullarapxarakchi pankanak yattan, pero yaqhipanakax janiraki. A ver, amthapkasinaxa sañäni, khitinakatixa mark irpkapxänxa sañäni gobiernos militares, jupanakaxa jani arsusiwix utjañpatakixa, amuyapxänwa estado de sitio, ¿no? Jani tantachäwinakax, niyakixay comunidadanakana, centros mineros, fabricanakana, pachpa ciudadanakanxa sartasiwinakax utjchïnxa, utjañapaw libre arsusiñataki. Gobiernoxa chhijllatañapaw a través de voto popular, ¿no ve? Entonces, ukanaka, jan arsusiñpatak, jan ch'amañchañpatak markachirinakaxa, ukatpi chhijnuqapxixa, amuyawapxixa estado de sitio. Ukham estado de sitio utjipanxa, janipï tantachäwinakax utjañpa, ni sañäni fiestanakasa, k'uchirt'äwinakasa, ni, o sinoxa permiso apsuñänay. ¿No? Permiso apsuñänay. Jaqichasiñataki permiso apsusiñay. Jaqichasiñatakisa, kuna wawa sutiyañakis urt'ayañakisa, jall ukanakaxa permiso apsuñ, ¿no? Kunjamati más o menos aka urunakanxa coronavirus uka usux sartawaykixa, jall ukham más o menos, ¿no ve? Jani, ya está, restricción, tal o uka urat aksarukim utjan, jall ukham, ¿no ve? Jani, aka 4 de la mañana, sañäni. Jakhuwimpi, te chimpunakuypampi. Ajá. Carnet, ya. Así. Entonces, ak ch'amañchantikixa chiqasa, sañäni, compañero Genaro Flores, ¿no? Ni jiwas chikäxitixa. Dirigentenakanxa, nanaka sarapxirïtpi comunidadanakansa aka pachpa ciudadano. Qawqkut tantachasiwayat nanakax cancha tejar uksan. Ya. Ukat pelota irt'ata sapa mayni sarapta, ¿no? Ya. Porque si no, ni kawkin tantachasiñachixay, ¿no? Kunjamas chhaqhikisiñänix, kawkhansi jikisiñän, kunjamas, a ver, ¿no? Celulares utjchïnatix ukapachax. Jani celulares utjkänti, entonces, kamachañänis sasi. Entonces, jikisipxirïtxa, canchero, pelota, uka, jall ukanay, kuna instruccionnak saqukipasipta. No, esto va a ser, akham bloqueonak utjani, akanak lurañäni, akham lurañäni. Papelito, mä papelar qillqasisina, aliq pelota anatkasamaki past'ayasipta. Maynit maynir, ¿no? Ukhama kikparaki ejecutivo ukapachaxa, Esteban Silvestre, provincia Umasuyu, aksat. Jupanar jawsirix, o sea, jutapinitaws. Thaqhasipxirïtay, ¿no? Kunjam jikisiñänix sasin, ¿no? Entonces, jall ukham, ukatxa jan pelota canchanxa, entonces, jikisiñän iglesiar sas, misax utjapini iglesianxa, ¿no? Entonces, iglesia taypin jikthaptapxirït. Uka manqhana, kuna documentonak saqukipasiña, ukana kuna iwxäwinaksa, a ver, kamachañänis, kunapachas sartañän jall ukanakax utjänxa. Kunatsa arsustan, porque anchitax churrunakanx awisa ist'astan, ¿no ve? Radionakas, televisión. Kunat jumax marcharux sartaxsi, ¿no ve? Ukat, chaxa, kikparakinpi ukapachax, ¿no ve? Kunat jumax comunidadanakanxa, a ver, kamsañänis, jilanak kullakanakarux. Kunjamtachi democraciat parlkanxa, kun sañs mun democraciax, ¿no? Kunats democraciax wakiskirix, kuns democraciampix jikxatañänix, jall ukanakay, ¿no? Comunidadanakanxa, jilanak kullakanakax sañän, akham sañ mun democracia, akaw jan walïkitix sasin. Entonces, jall ukhamatpi anchit urasanxa, sistanxa, 40 maraw niy pasawayx chiqasa, churnakanxa niy ukhamäxitix, ¿no? Wali jan walt'äwinaka, sañäni khaysa, por ejemplo, jilata Tambo, provincia Aroma, uksa tuqinxa, ¿no? Sartasiwayatanpi, aka democracia qhatañtakixa, uraqixa, uñjatapan, jaqitakham sañäni, ¿no? Porque anchit comunidadanakanxa, kawkir uraqinakatixa, sañäni, común chhijnuqäkixa, jall ukanakxa, estadoxa, estadotaki ukax kutkatanix jall uka amuyänaki utjänxa. Sañäni, Pasir marnakatpacha aka, janir Banzer mantkipan Barrientos, Melgarejo, jall ukanakatpachaxa, q'alxay comunidad, común uraqinakxa, aka, sañäni, maya sartasiwikixay utjchïn, janixay uraqix akham sapa maynitakix utjchïntix, chhürunakanxa mayja arunakapi uñstix, pero ukapachaxa comunidad, ayllu, ayllu ukaxay utjchïn, ukachax gobiernonakaxa, hasta uk chhaqhayintakixa, comunidad mayacht'asiñpatakixa, uk chhaqhayin, chachapini Estado uksar purisinxa ch'urkiwayapxix, jichhürunakanxa, jall ukhamarjamaki sartaxarakix, tayk organizacionakansa, janiki awisax ukanak amuykapxitix. Entonces, sañäni, pachpa trabajadores sañäni, ¿no ve? Jani sumpajkäntix, ¿no? Janiki, kunjapachatix hacienda utjkän, nayranakatpachaxa, kunapachatix colonia sañäni, ¿no ve? Ukapachataxa, minanakanxa, jiwasay, patronatakixa, payllawinakx wakïtanxa, ¿no ve? Jani khitinakatix trabajapxi jall ukanakatix kuna beneficio social ukas utjkäntix. Ukanak jikxatañän, jall ukanaka mä salario justo, mä beneficio social utjpan. Jaqirjam uñjatäpan minanakansa, comunidadnakansa, aymat arusiñas utjpan, aymarat yatiqañasa escuelanakanxa utjpan, jall ukapi, jani nayrapachaxa arsusiwinakax, arsusiskasnänay, aymarats. Pero jani qillqt'äwinakxa, ni ullart'äwinakas amuyatäkantix. Nayapaspay, jani nax, ni aymara, ni aymarat parlaskay, pero jani qillqt'asiñ, ni liyt'asiñ, jall ukay, ukanak ch'amanchañän, ukanak jikxatañän, jall ukatay aka democracia jikxatañatakixa sartasiwinakax utjänxa. Kunjaskis kullaka Mari, musphañjamätapan ukapachaxa, ¿no? Y hasta jan tantachäwinakas utjkänati, ukhas kunjamakipunirak arusxapachän, sichhax radio taypitsi hasta arsupxi, televisión taypitsi yatxaktanay ukhamasa, sasin kutcha. Jan ukham utjkänayirjasti, janipuni walïkänati. Ukhamatsti yatiqañ utanakansa, janirakiw utjkänatix, ¿no? Yatiqañax prohibidorakïnay, ¿no, jilata Mateo? Claro, khitinakatix sañäni yatiqañ utanakansa, jani gobierno contra, jall uka arux utjañpäkitix, ¿no? Escuela utjan ukaxa, na amuyayätwa, yatiqañ utanakatakixa pach Ministerio de Educación uksatay wakiyapxirix kunanakas yatiqañapax wawanakax, ¿no? Jani amuyanakaxa markap layku sartasiñpataki, jani markachi, o sea, mark irpirinak contra parlañpataki, ¿no? Jiwasaxa mä sañäni, aymaran mä ipïksnas, ellos no saben nada, nosotros vamos a enseñar. Pach markanakan ukhumänxa, ña qallapa markan ist'iriyätxa, mä comunidadan jana qamast ukat. Sapxiri vecinonakax, ¿no? Jumanakas comunaripurast kunjama justicia lurasipxätasti siriya. Na isch'ukiskirït, ¿no? ¿Cómo se van a hacer? Ustedes ya no quieren venir al pueblo. Ni markir jutañ munapxtati jumanakax. T'aqaqtañ munaptax, ¿no ve? Kunjams jumanakax, kamachinak jumanakax yatiptatisti. Jall uka aruy, ¿no? Nixay yatipxtatix, kunjams mä justicia jumanakpurax lurasipxäta. Mä ipis, janipinis kuns amuyis, janipinis kuns yatsnaxa, o sino yatipchixa, uka usos y costumbres sistanxa, kamachinaka utjkix jiwasan chhijnuqatäkixa, awichanakan, laq awichanakatpachxa, ukanak q'al chhaqhayañän, jall uka amtay, ¿no? Jiwasax janixay jaljtat, jaljtat amuyan comunidadanakan sarnaqsantix, sinoxa mä tantachäwirikistan, jall ukhumarjamay taqikunas chhijnuqt'ata, y ukhumarjamay sartatax, chhürunakan inas akham uka amuyunakampix irpatakipinïstan inas, jall ukhama amuyasismachix, ¿no? Jaljtäwixa, ch'iqnaqtäwix utjasmachakipin, ¿no? Entonces, aka contrapi sartatänxa, ¿no? Aka contra, janipi comunidadnakaxa, mä arun sañäni. Khititix campon qamirïki, khititi trabaji ukaxa, irañapawa, khitinakatix mark irpnakapxi jall ukataki, ¿no? Janixay, o sea, en otras palabras, nosotros tenemos que costear la estadía del Estado boliviano, jall ukay, ¿no? Ukataki contribución territorialnakas, aka sañäni prestación vial, sas, thakix lurañapiniw, janiw Estado yanapkirisan, thak Picump Lampampipini askichanipxät, chay ukataki Estado churirixa prestación vial. Markar sarätaxa, prestación vial jiskhitam trankanakan. Jan prestación vial nïksta ukaxa, entonces ya está, ukartpacha pagañax 20 bolivianos, 50 bolivianos, jall ukhar makatkiri más o menos, ¿no? 15 bolivianos, ukhapachax nayrax qullqichinxa, jall ukhay pagaskiñax, Khititix thakhinak askichay. Jall ukanakaxa, autoridadanakas sarañapax markaruxa, gobernación uksa tuqiruxa, apsur papelxa, entonces, niyakixa irnaqapsa, entonces, lakkatxiripi thak luräwita, kuna obras sociales sañän ukanakat, ¿no? Entonces, paysi comunidad jichhürunakay participación popular, uka qullqisatkixa, janixay nayrax alcaldianakax utjchintix, sinoxa ch'amt'asa. Yas kuna kawki thakis jan purkchixa, yas, asnutay khumkatañän calaminanakas, maderanakas, hasta, ¿no? Ut lurasintaki, o sea, escuela lurañtaki. Todavía. Porque, por ejemplo, qallapaxa, nayrax jutirin thak awtkatañtakixa, aka qala markat sarkixa khaya Chijmuni. Jall ukakama jutapxirix burrumpi. Entonces, ukat calaminanakax, ukunat, uka maderanak kunay necesitaschi, ¿no ve? Escuela suma jukipañtakixa, porque nayra bichukichin jay. Ukat bichux, bueno, ukat sumat, sumat puriwayax aka gobierno Banzera uka pachat parltan, ¿no ve? 1000 escuelas. Uka 1000 escuelas churapx. Ukat uka materialanakax khumañtakixa, jayankanay thakhixa, nixay thakhinakax utjchintix comunidadnakaru. Ni yungas tuqinsa, ni valle tuqinsa, ni pachpa, sañäni, provincianakanxa. Entonces, wali ch'amamp jikxatataw jilanak kullakanak. Bueno, jani mä qawqhanikikit markpachaw, claro, utjiw anchitaxa saräwixa, sumat, sumat, sumata, ak amthapt'asktanxa, kunjamas aka movimiento sindical, autoridades originarias, ukanak chhaqtäwiñ munapxixa, y khitinakatix ukanak kunta sartäwitanxa, kunjamas jupanakaxa, aka vidaps apt'awasiwayapxi, jichhürunakanxa arunt'awayañän jupanakarusa. Jilata Mateo, ukatxa, provincianakat jutirinakaxa aka Plaza Murillo, San Francisco, ukanakana mantañjamaskiriti, jark'atakincha, ukat aka escuela militar, uksanakan mä Mamani, mä Quispe, uka yatiqaspanti. Janikiw ukapachaxa utjkantix, ¿no? Porque khitinakatixa, sañäni, aka mark irpirinakaxa, comunidades sañäni, movimiento indígena, aymaras, qhichwa, jupanakaruxa, janiy jaqirjamarxa uñjkitixa. Si amuychixa, akax kutkatistaniw sapxiya, ¿no? Ukat janiy yatiqañpäkitix. Ni colegio militar uksarus mantañpäkitix, porque si no, mä urux kutikipsistani juk'ampi yatxapxani jall ukay. Ukatay jani aka, sañäni pankanakansa, libronakansa sistan, ¿no ve? Ni uka historianak qillqañtikikapxitixa. Kunatixa, sino ukanakat amuyasxapchinaxa, ukat juk'ampa rebeldía ukay utjkanix, colerawi utjkanix, como jilanaksaru, kullakanaksaru, achachilanaksaru lurawayapchix, ¿no ve? Entonces, jani chhaqhayaskiñänitix, ukan, jan amtañpatakixa, jani pachpa universidad uksanakansa, amuya aka kunjamtixa, jisk'achatäktan ukanakaxa, qillqatäkitix. Jichha aka qhipat niyasa sañäni, kunapachatix aka democracia uksar taqatawixtanxa. Qillqt'ataraki, mä Mamanis, mä Qhispis, jaqukipasayapchixay pachpa comunidadnakana. Quispinakaxa, Quisbert, ¿no? Ukara. ¿No ve? ¿No? Kutiyataxi, ¿no? ¿No? Condorinakaxa, Condorino, ¿no ve? Paxinakaxa, Patsi, jall ukham, maysaru jaqukipatay, ¿no? Janixay, ukat, kunats jaqukipasipxi, janixay gustopat uk. Jan wawapaxa, jisk'achachantak, jupar jisk'achkapxi jall ukhama. Para no sufrir la discriminación que ha sufrido el abuelo, han llegado a cambiar hasta sus apellidos, ¿no? A despreciar nuestra vestimenta, niyas, Pollerakis yast vestidopxi. Pollerakis vestidopxi. Yat, jiwasanxa, kuna costumbre ukanakxa, yast, thuqt'äwinaks, ¿no ve? Maysar jaqukipapxi, jall ukhamay, ni, yast, taqi thuqt'äwinakasa, ¿no? Taqi siwsäwinakasa, puntun, puntun, sañäni, mä política, jall uksa tuqir kunkinirakïchixay, ¿no? Ayni, reciprocidad, sañäni, complementariedad, ¿no ve? Comunitario, jall uksanak maysaruy, maysaruy jaqukipawayapxix, ¿no? Janiy jiwasan sarnaqäwisxa, jach'añchaway amtampix sarantapkitix aka gobiernos dictatoriales uksa tuqinakanxa, ¿no? Ukanakaw, pasawayi, jan walt'äwinakaw utji, pero jani uksaruxa ni lomat uñtkasakis, jani ampar cruztatakis qunktantix, sinoxa sarantatakiskiw, sarantatakiskiw, ukawa anchhit urasanxa jach'añchañaspa taqpach Qullasuyu markan qamirinakataki. Wali askiwa kullak jilanaka, akanak uñakipt'aña. Waljaniwa sapach, janina ukanak yatkayät sasin, yamas jichha urunaka inas 30 maraninaka, 20 maraninakaxa, ni sumaruy yurita utjawayxix, ukat ni ukanak uñjawayktanti. Nayra maranakanxa, na ist'irit, ¿no? Sapxiriwa uka jach'a yatiqañtanaka universidad ukanxa, vestidot isthapitawa mayni wali. Qawqhatpach qullq apsusini yatiqirix si. Kamis jilata Mateo saskixa, janiwa pachpa apellido ukanipxirikit si, turkasxañaw sasa uka. Uka may. Chay yatiqañtanakan jani aymar arut arskasmatix si kullaka Juan. Sí o sí, castellano. Ukax llaqhaxarak kullakamari, ¿no? Ukhamatxa jilata Mateo, ukhamaxa khititixa, ukhama aymar arunkat arsusna ukanakasti kamachatayris. A ver, laxra khuchuqatayrichas. Aka kunapachatixa 1700 sañäni, jaypach maraxi, ¿no ves? Nisa parlkañänitix aka solamente 40 años, sino 1700, el levantamiento de Tupac Katari. 1800, levantamiento de Pablo Zárate Willka, ¿no ve? Ukapachax niya república utjapini, 1700 janixay todavía república utjchitix, ¿no ve? Entonces, ukapachanakanxa, chiqas comunidadnakanxa, sañäni, tata jilaqatanakaxa, jamasatay kunjamtix parlktan anchhit dictaduratxa, warankhanakan, jawiranakan, ¿no ve? Ukham qutucht'asisay, awiskipastan, parlakipastan. Ukapach maranakaxa, q'aranakar kutkatañatakixa, ukhumaraki kamachañänis aka castellan aruxa, yaqha qillqäwin, yaqha kast aruchixay. Ukapachpi yatiqañän, ukapinixay yatichiñänix, kunjam jiwas kuntr parlaskix sasinxa, yatintañaruxa amtawayapxix, ¿no? Kunjamatsa, a ver, amuykipañänix sasin, nayraxa sarañätapay hasta Lima, nayrax capital sañäni khitinakatix España purkapxixa, Limankatpay ukat, o sinoxa Argentina, ¿no ve? Entonces, uksaruy sarapxatpax anchhit Chukiyawu markar jutktan jall ukham, ¿no ve? Comunidadnakatxa hasta Lima. Jilaqatanakas, kurakanakas sarapxatpay hasta Lima. Kunjams aka isinak, jall ukanak yatinta, ukhama sarnaqañtakixa, yatisipiniw aka castellano urunxa jaqukipañax sasin. Jall ukat, uk yatiqirinakaruxa, laxrs khuchuwayapxi, amparanaks khuchuwayapxi, khitinakatixa qillqirïkapxi, khitinakatix castellano aru yatiqirïkapxi. Qillqatam yas qillqañ yatsukax ampar khuchuqat. Ajá. Jan parlañ yachixa, laxrak jalsuñ. Jall ukhumatpï, akax jichhakamaxa, ch'axwäwikipiniya. Comunidadnakan sartäwix utjixa, amuyäwinakanxa, jichhürunakas ukham, may, sañän mä provincia anchhit sartkapxixa. Entonces, ukax utjayakipiniya, claro. Jani nayrjamäxitix, ¿no? Jani nayrjamäxitixa, ukham, laxra khuchunaqasiñasa, ampar luk'ananak khuchuqasiñasa, jani akham estado de sitio ukanakas utjkiti, ¿no ve? Pero jichhürunakanxa mayja tuqutrakpï comunidadnakaruxa tukjañ munaskistux. Aka aymar arunakasa, jiwasan kunjamtix aka derecho consuetudinario sistanxa, ukanakasa, usos y costumbres sistanxa, ukanak chhaqhañapxa amuyaskapxix, ¿no? Mä amuyäwinakax utjarakixa, sañäni aka democracia, janiw juma jaqirjam uñjatäxäntaw, jall uka aruy utjix, ¿no? Vas a reconocer tus derechos. Derechos reconocinipï, pero jupa thakïk jall uksar irpasina, jani jiwasan thakïk uksarux. ¿Ah? Jiwasan thakïk ukxa aparpayxacha, jupanakar alkatas sarnaqañ, jall ukhama punturuy p'iqichistux. Walikiw jilata Mateo Laura, ukhamarak redes sociales tuqin jilata Porfirio Cáceres, uñt'anirak, isch'ukt'anirak, juparus arunt'añäni, yaqhanakas ukhamarak. Anchhitawa chillpanakam sarañän kullaka Juana, ukhar kutt'anisinxa, mä k'ampi aruskipt'askañäni, pero jawst'äwinas katuqt'arakiñäni. Yaqhipacha jawst'äw katuqt'asna, wat jilatax arst'kani, hasta ukhay, hasta yaqha mant'anxarakir, wat hasta jilata q'ali, hasta q'al p'iqi, muyt'xas. Ukha arst'asaski, hasta ukhay, katuqt'añaraki jawst'äwi, wat. Mä juk'ita pacienciat'apxakitäta miram suma, jawst'awkam katuqt'añän jilata Mateo, ist'apxätam, ukat ukhar aruncht'añän kullaka Juan. Ukhamani kullakamari, munata markachirinaka, mara tusuyt'apxita, ukat yasta jawst'äwinakax utjaskaniw, yasta katuqt'atäsipkätaw. Chasti Radio Yatiyäwinakapamp phuqt'asiñän. Jutawayapxta, ukat alaqt'asiwayapxäta sapxaraktamwa, taqpacha wila masinakampis muyt'anipxäta, kawkhanakar ukan uka irnaqäwirus sarapchit ukata, jichha taqiris autonïxtanxa sapxaraktam, ukham alt'asipxarakim jumanakas sarakiwa. Ukatxa nayra maranakaki qala kayut t'ijüñän, jichhax autut jalawayxañän sapxaraktamwa. Ukampisa, aka internet llika tuqi mant'apxarakïta, www.toyota.bo, jall uka tuqir minúscula ukhama qillqt'apxäta, www.toyota.bo, jall ukat uñjt'apxarakïta sapxaraktam, jan ukasti redes sociales Toyota, ukar mant'apxäta, ukankapxarakta sapxaraktam. Ukatxa aka números, uka jakhuwinakas jawsant'apxarakismawa, 817 52 00, 817 52 00, ukhamaxa jawilla, jawilla sasinwa, Toyosa uksankirinakax jawillt'anipxarakta. Ukhamaw ch'amañcht'irinakaxa utjakipuniwa, Bancosol uksankirinakaw jayt'asipxaraki, Bancosol uksankirinakaxa jumanakaxa lunesa jan suyapxamti, jan ukasti martesaw sara Bancosol ukar, jan ukasti jan suyapxamti. Lunesa purt'anipxam, kunürus purt'anipxam, nanak Bancosol uksan irnaqt'asipktwa, ukakipkaraki, inasamaxa qullqisitunaksa imasiñ munaraksa banco taypiru, jank'aki purt'anipxam, yasta uksan qullqimax jilxart'askani banco taypin, ukhamat inasamax mayt'asiñ munaraksa, uka taypits mayt'apxarakimaw, sasinwa Bancosol uksankirinakasa jayt'asipxaraki. Jall ukhamatwa kullaka jilanaka, chikañt'asiskaraktan ch'amañcht'irinakampi phuqt'asinsa, jichhasti aruskipt'añän jilata Mateo Laura. Jupampix democracia uka tuqit aruskipt'asktana, 40 maranakaxataynay aka marampixa aka democracia utjatapat Bolivia markan. Jichhax kunjamänsa antes de la democracia, jall uk uñakipt'awaytan. Jichhax uñjt'arakiñäniwa, lup'ikipt'añäniwa, kunjamankaskischa democracia ukampi sarkasin Bolivia markasan. Democracia ukanktanay jilata Mateo, jichhasti kunjamankasktansa. Bueno, sañäni, bueno, amuyäwinakaxa taqimaniw sañäni, ¿no ve? Pero nayan amuyirpatakixa, democracia ukaxa inasa aka qhip qhipa maranakanxa jaqukipatachi aka mä libertinaje sañäni. O sea, taqikunasa democracia jikxatanwa taqinina. Ukatwa sataxa gobierno del pueblo, comunidadaw kuntisiskixa ukaw, ukharuw sarañchna, ukawa thakhix. Pero jichhürunxa democracia, libriw taqikun lurañas, taqi maynisa kuns lurañ, kunjamti amuyktanxa ukhamarakirakiw irpañ munxaraktana, ¿no? Pach comunidadanakanxa inas akax menosakïchi, pero sobre todo sañäni jach'a markanakanwa aka democracia ukaxa mayj apnaqataxi, ¿no? Comunidadanakanxa kuntï jiwasan tantachäwinakaw utjix sañäni, autoridadanakax sillt'ataxa, ukanakaxa inas thakhit mistxapchi, maysa thakhir sarxapchi. Porque aka democracia jikxatañtakixa amuytanwa comunidadanaka, mä trabajador, mä comunario, thakhiniw. Y mä mark irpirixa, sañäni chhijllataxa thakhiniraki. Markachiri y mark irpiri. Entonces, awisaxa, maysat maysar inas sarañ munxsan. Ukanakawa, Akham sañäni panta panta democraciaxa sarayataxa. Marka irpirinak pachpawa, markachirinakaruxa maysaru irpamuchupxi, ¿no? Entonces, ukaxa, uka taypinxa maynirukis alkatatäxaspa. Janis utjaspa sañäni, anchitaxa uñakipt'äwi maynit maynikam. Awisax pantjastanwa, uka pantjasiwinakaxa, jani jiwasaxa sistantix nax pantjastwa sasinxa. Sinoxa janis pantjasirïsnaxa, jall ukhum amuytanxa, ¿no? Castellan arun awis sistanxa, crítica y autocrítica, ¿no ve? Mä utansa, pantjasiwix awkits taykats utjapini, wawanak tuqits. Janiti jiwasaxa ukanakxa sum siskañänix nax ak pantjastwa, wawanakasa janiki sum uñjistantix ni awkirus, jani taykarus. ¿No ve? Ni mä respeto utjaniti. Entonces, uka kikparakiwa anchhit de democracia aka 45 maranxa, sañän sobre todo, igualdad, yanapt'äwix, mayacht'asiwix utjaspa, yapu tuqita, uywa tuqita, yatiqañ tuqita, comunidad irpañ tuqita, walik sarantasktan, o sino aka 45 maraxa pasawayx, janikich pachpakisktanch. Pachpakiskich janich kuna saqukiptatakix. Ukaw sapa mayninktan anchitax mä autoevaluación sisnaxa, amuykipsnax sapa municipion, sapa provincian, sapa departamenton. Khitinakatix mark irpkipx jall ukanak. Sino nayra maranaka utjän jall uka kikpakich sarantasktanxa, ¿no? Democracia niyakiw sañänixa, sañ muniwa, markachiriw, ¿no? Anchit urasanx kunas jan walt'aytixa, aka democracia jan sum sarantañpatak sañäni. Janiw utjitixa, nax pantjast sañax. Ukaw anchitax janiw utjiti. Gobierno uksa tuqitpach sañäni nacional, departamental, municipal uksa tuqinakanxa, khitinakatix chhijllatäkix mark irpañpatakixa, inclusive sañäni pachpa comunidadanakanxa, ¿no? Autoridades originarias, secretarios generales, pachpa sindicatonakanxa utjitixa. No, estoy errado, hermanos. O sinoxa, awisaxa, parlxtanwa, kunatix jani comunidadanx parlakipuwayktan todavía. Jiwasaxa autoridad kankañaruxa arstanwa comunidadan sutparu, ¿no? Entonces, akanakaxa janipï ch'amanchkitixa mä democracia juk'amp sarañpataki, porque wawanakaxay jutkichix, ¿no ve? Ukat wawanakax kikpakiraki lurxanixaps, kikpakiraki sarnaqxanix, jiwasa jan sum sartkañän ukax. Ukaspaw anchit amuyäwinxa, a ver, kunjamatix sisktanxa, khitinakatix jan aka mark irpiris irpxaruñän sistanxa, inaspir aka 1980, ¿no? 1985, 90, ukanakaxa amuyayatnaxa, kunjamti ninkhasisnanxa, jiwasax campon qamirïtanpï, jiwasax trabajadorätanpï, janiw apnaqañ puedsnat jall ukanay, ¿no? No vamos a poder, No hay capacidad. Porque nosotros no somos capaces, pues. Chiqasa, kunats ukanak arsanxa, uka kamachinak chhijnuqatäk ukaxa, janiy jiwas markachirinxa comunidadpach chhijnuqatäkitix, sino yaqha leyra apnaqañchixay, ¿no ve? Anchhit tata alcaldenakas, isch'ukinkapxi concejalnakas, la ley 482, la ley de municipalidades, ¿no ve? Ukaxa, janiy kunjamtixa comunidadan thakhinakax sarkitix, jall ukhamarjam chhijnuqatäkit uka leyxa. Entonces, mä concejalas, mä alcaldes sarixa, ¿no? Janiy karax aka, akham sarakitänasa, jan akphuxkä ukaxa, ya, janiy wal lurkätix jall ukaxi, ¿no ve? Ukat comunidadax saraki, janixay ukax thakhisäkchitix, jall ukanay jaqtaptäwix utjix, ¿no? Yaqha kamachiy sartayxtanxa, yaqha kamachixar irpxatxistuxa, kuna cargonak puris. Ukatay säwix utjänxa, janiw aymarax puyrkaspat, janiw qhichwax puyrkaspat, jall uka amuyäwinakax. Pero jichhürunakanxa, ukaxa tukusiw, niyaw jaqukipañarux sartan, ojalay juk'ampi ch'amanchatäspa, jan llakinakax utjaspat nayra maranakjam, thakhinak, jist'antaña, huelga de hambres, ¿no? Huelga de brazos caídos, jall ukhamanakay utjänxa, democracia qhatañtakix, jichhürunakanxa, akanakax tukusispa, Jall ukay amuyatäki, jilanak kullakanaka. Wali askiwa, jilata Mateo, jupa ukhamata qhanañcht'arakstu aka democracia ukaxa kunjamas cambiakipxi, turkakipxi, sañäni, ¿no? Ukanakax, uksa tuqit. Ukhamasti jakhuwinak amt'anipxä munata markachirinak, jichhakucha jawsant'anxapxäta, teléfono uksa tuqinxa llawirt'ataskiwa, jilata Felipe, jupaw katuqt'asipkarakïtama, mä kutimpi amt'anipxäma jakhuwinaka, 283 25 70, ukaru jawsant'anipxäta, 283 25 70, uka jakhuwir jawsant'anipxam, yasta uka taypitwa katuqt'asipkäma jilat kullakanaka, jumanakaw amuyt'anipxäta, aka democracia uksa tuqita walikiskiti, janiwa, ukhampuniwa, sasinsa, taqi kunat amuyt'apxan kullakamari. Ukhamawa, kullaka jila, jumanakax jawsant'anipxasmaw 283 25 70, a ver, jumanakatak kunjamas. 40 años de democracia, kunjamas nayra maranak uksa amthapt'awaytan jilata Mateopampi, inas yaqhipanaka phuqañcht'añ munapxti, yaqhipanakax janiw akhamawa, jichhürunakax akhamakïtänwa, janiw walikiskaraktäna, jall ukham. Jumanakawa jawst'anipxäta, ukhamaxa, ukat amuyt'añän taqinis, 40 años de democracia en nuestro país, ¿qué avances hubo? ¿No hubo avances? Kunjamankasktansa jall ukanak. Ukharuwa mawk'ampi aruñcht'askañän, inas jawst'äwinakaniyaw mant'ani kullaka Juana, katuqt'añäni. Ukhamaw kullakita, aski alwakipan, jumankiw yasta amuyt'asinkaki. Ya, hermana, walikiwa, naya inas arxatanchi aka municipio Santiago de Callapa, uksat anchhit jawst'asinknayan, sutixasti Constantina Márquez. Anchhichita jumanaka parlakit'askapta. Pues jayp'unakatpacha, amiganakatpacha, radionakaw democracia, democracia parlapxasna, ¿no ve? Entonces, uka qawqha 40 maraw pasxa sasin, ¿no ve? Entonces, 40 mara pasxa, kunjams uñjawaytana sasa sapxtax, ¿no ve? Entonces, nayax uñjawayt uka 40 mara paschixa. Nayra maranakax, ukham jan arsusiñäna, jani facilas parlt'añäkänti, aka gobierno militar uksanx yas, khititi arsun, khititi kutkatanix yas, ukax ukham laxras kharsuta, o jupa pachpas amparapamp jiwt'ayi, jay ukhamanakay utjan, khitinakati organizapxän, ukanak jawir manqhanakarus aka, ukix isla markanakas aptawayap uka dirigentenak apapx arsusiri, ukhamay lurapxän. Jichhakamax natakix ukhamakipuniskiw, janipuniw arsusiñax utjkiti. Kunat, porque jichha maraxa leyinakampirakiw. Anchhit uka jilata Mateo saskï, ¿no ve? Alcaldenak concejalanakax leyirux ay sarxatapchix, janixay jiwasan costumbreru sarux, janipuniy kunapach maras lurktanti, jiwasan amtäwisar phuqktanti, jay ukatay akham problemanakas utjix. Porque jichha a veces sañän, nayra maranakax a veces jani, hay veces wawanakarus hasta wali akham educata, ukham kullakanak chacha warmi jalxtañas utjkänti. Jichhax chacha warmis fácil jalxtawayxapxi, jan jalxtapxixa, chachanakax warmis jiwkatawayxapxi. Wawanakaru hasta chachanakax jiwarayxi, wawanakaru hasta warminakas jiwarayxi, warminakas ukham chachar jiwarakiraki. Lunthatanakas waliraki. Nayra maranakax janiw utjkän, sartañax utjkänti, ¿verdad? Jichha mismo ukhamäskaraki. Lunthatanakax yas rato asaltix, rato jiwt'ayix. Ukat katupxarakiti, ukax ukham uñstarakiti, ukat uñstasin ukax yas casi ratoñaw policianakax aparawayxapxi. Akham civilanaka katupxi, ukanakax juch uñt'iti, janiw juch uñt'aykaraki. Jichha marax natakix aka maranakax jiwaspurakiw jiwarayarxta. Jiwaspurakiw wal kunamat jiwasiñanakaw utji, ukat ni kuna leyes utjkiti, ukat justiciaspas, derecho humano sapxiw, ukat derecho humanos, jani arxatkiti ukanakax. Ukanakax wal t'aqhisisakipuni sarnaqsa. Leyempiraki wal jasut'istux nayra jupa ch'amanakapampiraki wal jasut'istanxa yasta. Jiwasan ch'ama q'iwsut sarnaqayasnan ukhama. Jichhax uka leyinak uñsti, ukampi wal jiwasarux jisk'acharakista, ni kunas fácil arsusiñaki. Inamaya jiwas tuqut sarantaskis estudiaris. Ukanakas janirakiw fácil trabajos utjkarakiti. Jay ukhamanaka utji, inas mä qhipüru arst'anas, yuspajarkatam hermanas Mari, hermana Juana, jallallakita. Yuspajart'atataw kullakita Constantina, jupaw ukhamati yasta amuyt'aniraki jilata Mateo, ukaru kamsnas jilata. Bueno, arunt'añäni familiaparu, hermana Constantina, ukhamaraki jilas khaysa Romero Pampa, jupsatawa, Santiago de Callapa, Chiqasa, colerañjamaw, ¿no? Kunatixa anchitax marka irpirinakaxa, mawk janikipini. Inasa sañänakataypinxa kunjamti kullakasixa, janiw respeto. Respeto utjiti kamachinakaru. Ya, makit suyt'apxit jilata, sarawayxiti? Sarawayxi, sí. Ya, jawst'awi, jawst'awi. Adelante, jilata, jumankiwa. Aski urupan, kumaraki jilata Mateo, jupas arunt'atapan, nayraqat. Sañ munta chiqasa, jichhürunakanxa. Aka democracia ukaxa mayjaru intiataxiya. Gobierno apnaqapxi jupanakana munañanakaparu uñtayataya. Markachirinakakixa kawkïrix mä reclamo, kuna asociaciones, kuna sindicatos mayt'ixa, ya hasta ukaruxa, hasta gobierno jaqañtakiw sartapxi, ya hasta ukampiki markachirinakarux, hasta ukaxa ni democraciaxitix markachirux ist'añänay, ¿no? Kamisa ka Goni, Banzer, ukarux ist'ayasinxa, kawkakamas purina y negociacionarux, Felipe Mallku p'iqichkana, sisutsi ukax. Jichhürunakan janiw ukhamaxitix. Antisakiwa, uka dirigentenaka p'iqistki, ukanakaruxa, kuna mayt'äwinak utjipansa, ukanakaruxa arkanakxikam. Janiwa negociacionarusa puriñ munxiti, janirakiwa debatesa munxiti, debatesa naw ya markampi debatex, ukanakakiw utjix, ¿no? Incapacidad, uka kutxa dictadura, jichhüruxa, ni democraciaxa sum funcionxiti. Leyinakaxa, markachirinakaru, leyimp taqatañtaki, pero jupanakasti leyxax takitsipxi, ukhamakixiwa, a ver, kamisasa, aka referéndum ukas utjawayaxa, ukax mä kamachinsixa, pä gestión apnaqat'awaspa, kut janiw mayamp kutxatkaspati gobernaña ni alcalde ni gobernación. Ukanakaxa, q'ala takichasipxi, jupanakax munañanakapampix, como ukat jichhürunakanxa, janiw democraciaxa, suma chiqapar sarxarxitix, wixt'ayataxiw, kamachinakarusa takitsipxi, ukhamakixiw, munañaninakax, jan munañaninakasti, markanakasti, jan poderankikunakasti, q'ala atipxat, ukhamakiwa sarnaqasktan jichhürunakan, janiw democraciax sum funcionxiti, ukchaspawa, kullaka periodista, hermano Mateo, jallallkatapxtaw. Walikiw jilata, a ver, yaqha jilatanak inas kullakanak jawst'anipchita, suyt'añän mä juk'it ukkharu archurxañän jilata Mateoparu, ukhama arst'askan ukat ukkharu yasta khuchuqarakiñäni, walikarakispatampi, ukhama jawst'anipxam 283-25-70 ukar. Adelante, hermano, estamos al aire, adelante, jumankiwa. Waliki, kullaka, kutixa churkamatakixa, democracia ukaxa, janiw markachiri ni siquiera ukhamarama sartatäkiti, kunanakutix mä pasir maranaka 1964, uka pachata, pachaxay, markachixa, democracia chiqatintaki sartasiwaychi. Churkamataki q'aranakan apnaqatakipinistana, anchit presidente de la República, Movimiento Nacionalista Revolucionario, jay ukachin jay, anchita churuxa masistat sasasanak. Bueno, pero ukampin san markachirjam, markachiritakjamaxa janiw democracia utjiti. Peor injusticia utji, corrupcionas wali, khuysarak ch'iqantatarakiwa, kunampi ni qhipürkatak, pero mayor, aka qhipürunakaxa, hermana, markachixa, sum amuyt'asiñäni, ukat democracia sum libertad jikxatañäni, porque pasit maranakat sawayata, gobierno obrero campesino, jani chikamantak uka utjitni, markachiris amtkiti, amuytkiti. Ukampis wali markachirin parlakit'añasa, ukhamar, uka thakir sarxanintaki, kullaka, ukaspa amuyt'awixa. Waliki jilata Samuel, jupa ukhamat jawst'anayampi. Jiwasa arupat ukhama uñt'xaraktan ukhama jilata Samuel, waliki. Yaqhanakas ukat inas amuyt'añ munapxta, aka 283-25-70, ukar jawsant'anipxam. Democracia ukax 40 años, jichhüru. Ukat kunjamankawayisa, ukanak uñakipt'asin análisis, jilata Mateo Laura jupax mä sociólogo ukhamarakiwa, yaqha jawst'äwimpi kullaka Juana. Kullakita, askallwakipan, jumankiwa amuyt'asinkaki. Kullakita ist'asipksmawa, amuyt'asinkaki. Kullakita, arunt'ama umaru, chura walikiskiw, uka parltanakax ukham. Jichhax hermano Laura, Mateo Laura sikt'awayañ munta. Kunsañs munpachax plan Cóndor, mayax. Payarakiwa COFADEHNA, ukax kamsañs munarakpachax. Ukat mayarakiwa ley marcial, ukax kamsañarak munpachax. Pero jiwasaxa nayra tiempotpach documentonak apnaqatäsnawa, mä sutimpi, república. Pero natakix aka rey siski ukax janiw natakix wakiskiti, pública, si ukax jiwasatanjay. Pero jichha aka rey siski uk qhanañt'awitas, hermano Mateo, uk sirismax. Walikiw jilata, ukhamaxa república, ukhamanay nayra marax jichhürunakaxa Estado Plurinacional ukaxarakiampi. Jilata saskiwa, a ver, re, ukax kunsañs munpacha, pública, ukax jiwasatansi, ukham. Waliki, hay que descifrar, ¿no? Las palabras, cada palabra tiene, pues, un significado, ¿verdad? El jilata Mateo anchita archurañan, yaqha jawst'äwinakanit utjki, jall ukhamat yast katuqt'awañan, ukar jilata mayat, mayat, q'al jaysaninix, jall ukhamat ukax wakisiriwa. Yaqha jawst'äwi katuqt'askiwa. Adelante, jilata, jumankiw sutim amt'ayañäni. Adelante, hermano. Nasiri, chikat jilanaka art'anipxaniw utji democracia. Democracia utjiwan sas aka presidente Evo Morales, expresidente kan ukapach. Chilak art'apxkun, hasta kunayman art'asipxakiw, jan wal, jan wal. Pero nayra tiempon utjkan, Plaza Murillo mantañax, kunti arsut presidente contra, si hasta ratuki waytapin, ejército naka utjan, walt'atan, ukana. Gobierno contra pal, ya hasta exilapxan, montenaka warantanipxan, qutarus warantanipxan, ukhamächinxay. Chhamasiñan wali tranquilidad, democracia utji verdaderamente. Mäkiti na sanutipir, ukunaw, ¿no? Art'asiñasa libre, ¿no? Entonces, na, a ver, porque anchit alcaldean, don Mateo Laura alcalde, ni hasta alcaldean jak'asin munirikan, jistantasipxirin, escapirin, ¿no ve? Entonces, ukhamakinak, wali sum alt'apxaraki, jani askikiti. Pero, chasa, siritu chikat jaqinakaru, utjiw democracia, jiwasa librew arst'astan, akham celular mistan, radio taypirus mantan, radios todavía cortaqatachin nayra tiempo, ¿no ve? Entonces, chanatak askikiskiw aka gobiernonakampi, walikiskiw, kunamti jiwasax mayñasax departamento a departamento, igual jakawi utjañapa, presupuesto designasiñapa igual al municipio, ¿no? Entonces, ukanaka jiwasax piensañasax, especialmente gobierno mantasas, parlamento mantasas, jiwasax amtasiñasax departamento de La Paz, Santa Cruz, ukham sapa diputado nistan, entonces, ukhamarjam ch'iqataspa, walispa, pero khititi ministro, gobierno mantañ muntan, jiwasa lup'insna chiqas, Urubut sartañapa, jani verticalmente jalaqtañapa, niya presidente ya, sasiyaqapa, niya liderato, sas sarnaqapxakiraku, jani askikitixna. Pero utjiwa democracia, nayaxa cámaranakan chiqas wali utjiw, y crecimiento económico utjawirak nayra utjanti sani. Jaya markat apsusnipxan qullqi ya campesinxar, ukat jupanaka bolsillo apantasiwapxan, jaya markar apasapxan, ¿no ves? Ukampi jupanaka wal qamiriptapxan, uka jaqinaka ichap lo que es lurasipki, ¿no ves? Cocalero de Yungas, ukar ya, kamachan golpe de Estado lurintaki lurapki, ¿no ve? Entonces, ya ukham achata tinuka sartañ munxarak, solo interés personal thaqhapxi, hermano, yaka, ya saberista. Walikiw jilata, ukhamaxa, jupaw arst'anwayaraki, a ver, inas juk'amp jawst'äwinaka utji, más llamadas. Tal vez usted quiere participar en el idioma castellano, adelante, nanaka katuqt'apxämawa, jan ukaxa inas qhichwarut na arsusiñ munta, yo quiero hablar en quechua, pues igual vamos a recibirles, ¿no? Ukhamata mä juk'ita katuqt'astan, yaqha jawst'äw katuqt'añäni, Juana. Yaqha jawst'äw utji, jilata, aski alwakipan, jumankiw amuyt'asinkaki. Ist'asipxsmaw jilata. Democracia utji, tranquilidad akiniw. Bueno, entonces, kunataq tanto warminakar jiwañasatpachas, kunataq tanto munthataq mirantxix, ukhapachak democraciaxa? Disculpe, hermano. Nikharpachaw, mä hermano arst'askan, mil escuela, ya, uka hermano arst'an, ukhar arxat'añman. Uka hermano saskanaxa, de que jichhürunakatux ley phuqaskpachätan, claro, markachirix phuqaskpachätan, ukaru sikt'astan. Pero na ukar arxat'añ munayätwa, irnaqir jichhüru, uka como presidente, rey, ukanakaxa autoridadnakjamax ley phuqachaskpachat, phuqasipkipachati, uka kamachinakarjamax, ukanarjamax irnaqasip, ukay janicha. Ukay jupanakach primer violadoranakas, kamachinakarux. Entonces, jupanakatix primer violadorächix uka kamachinakaruxa, jach'a kamachinakasaruxa. Entonces, jiwas mä pobre jaqixa ignorante, inocente. Peor uka violadoräsks. Entonces, na uk solamente say munta jichhüru irnaqiri, uka, como autoridades, jupanakax uñjamas, uk sum lup'ipañätanwa, y sum amuyt'añätan, ukham arst'asiñätan. Janiw uka mä anchhit jawst'an, uka nayraqat jawst'an, uka, utjiw democracia, kuna, hay veces, mana razonanjamak arst'astan, por lo menos, jiwasanx yatiñasun, más respeto, kamsañs munix respeto, ¿no? Taqi kunaxay cambianchix, taqi kunanas nayrax yuqallitu, ukat q'axu waynitu, qhatatx yasta jichhürux achichitu ukt'ay. Taqi kuna cambiañapächix, claro, nayrjanakax abusista, uka hacendadonakax, uka patronanakax abusista, abusista, q'alpunitu ukharista. Taqi kuna cambiaxchix, kullk lup'ikips jiwasnakaxa, aun cuando maras cambichixay, turkakipchixay maras cambiaxapunchixay. Taqi kunaxay pachan pachanichix. Uk sum lup'ikipsna, jiwas markachirix, ukarjam amuyt'as. Quizás pantjasksa, mil disculpas, jilas kullakas, y ukich'akispa aruxa. Muchas gracias, hermana. Walikiw jilata, a ver, juk'amp jawst'äwinak katuqt'askañäni, muk'it suyt'apxit kullak jilanak, chillpa chillpanak willint'añän, ukhar kutt'anisinxa, katuqt'askañäni mä qawqha jiskt'äwinakampi, aksatxa, taqiniruw katuqt'apxi, inas juma mays amuysta, na mayjrak amuyta, todos tenemos opiniones distintas, ¿no? Pero taqin ist'asiñaw wakisikirak. Chillpanakampi, anchhitaw kutt'aniskañäni. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Kullakitas, kallwakipan jumankiwa, y hasta amuyt'asinkaña. Jan democracia utjaspa, janiw samart'asiña utjkaspa radionakanxa. Democraciax utji, ukatay arst'astan kawkha, facilak arst'astan radionakanxa. Ukaw democraciatax, ukhamarus jiwasanakaxa libertad ukhamanxay sarnaqarakstan, jani akham arknaqatas, jani kunayman jani wali lurañanakamp ukham sartañax nayra kunjamäkantix ukhamäkapunitix, ukat libertadax, libertadas utji y democracia. Kullaka, ist'asipxsma, ast'aniskakim. Kullaka, chhaqawayxi ukhamaynas, señal chhaqtawarak, señal ukaw chhaqtxiri, ukat hasta jani, inay jiwas arusistan, ukat ist'asxiti. A ver, yaqha jawst'aw katuqt'akiñäni, yaqha kullakat, jilat, khitis jawst'aniñapxäta, ukhamat arst'asiñän, ukat yast jilata Mateo, pero churxañän aru, ukat yast ni khuchuqañ ukch'axarakin, yast mayat, mayatwa, arst'äwinakxa qhanst'ayanirakin jilatax. Jay ukhama democracia uk amuyt'asktan aka qhantatinkasina. Lup'iña amuyuw utjaraki. A ver, yaqha jawst'äwiw utji, tenemos otra llamada telefónica, mayni jilataw teléfono tuqinki. Jilata, kamisaki, arst'aniskakim. Walikiwa, hermana Mari, ukhamaraki jallallt'apxsmawa, chiqasa anchitaxa aruskipt'asipktawa aka democracia sasina. Nayax qhanak sawañ munta, chiqas utjiw democracia, pero mä democracia sangriento. Khayar tiemponakanxa janiw mäkit anchäkanti. Jichhürunakaxa jaqir jiwayañax libre, ukhamaraki jaqir amenazañanakasa libre, jaqir discriminañasa libre. Ukhamaraki violación, ukan taqi ukanakaxa libre aka democraciampix. Ukatxay jan jasxaräwiw utjkitix. Janiw ukhamarusa kamachinakas ukhamarsam anchitax taqatatäktantix. Ukat kullakitanakas sapxachi democracia anchtan libre arst'astan. Claro, arstanti libre, pero khitis kamskistutix, pero leyinakampixa jiwasarux wal kunanak ñanqhachis, ukham jakäwirus akham kunanak paltanxa, mayni jila tuqutxa, ukas uñch'ukitakïktan, arnaqatakïktan, discriminatakïktan, ukhamanakaw pasi. Aka pueblos indígenas originarios tuqunakatxa q'alapiniw chhaqtaski, la identidad, ukhamaraki principios, valores, janiw utjkiti. Cuando aka sindicato mantaniwixixa, peor Sarawinaka, uka jilata Mateus ukankaskiw, sarawis, costumbres, ukan thakinakax q'al takipachatäxiw, janiw utjkiti sarawisarjam nayrax kunjamtix aka Qullasuyu markax utjk'atäk ukhamarjam. Ukak mä qawqha arunak say, akanak kamt'antakixa, aka Bolivia, ukhamaraki mä chutu, Qullasuyu markaxa verdaderamente reconstitución Bolivia lurxañasaw nayax ukham amuyt, ukatinas kamachinakas, leyinakas may, kun jiwasarjam utjk'atäxti. Ukakispaw, kullaka, jallall waranqan disculp mayt'asuyisma, mä qhipürkama. Walikiw jilata, kunatsampi, walikiskiwa, niw disculpa ukaxast, kunat, a ver, ni kamachktas jilata, amuyt'awayta kusaw, no te preocupes, hermana, adelante. Waliki, ukhamatwa lup'ikipt'awaytan, amuyt'awaytan, umas kullak jila, ñakipt'arakim uksata, arst'anismasa, janinas yaqhipanakanxa utjarakistutix crédito ukanaka, ukat ni kamachañ ukch'akiskut. A ver, akxarunakan sutapxätasa arst'asisipkakïtaw aka dialogando, aka wakichäwirus. Jilata Mateo, jichhakucha, a ver, uka arunakaru qhanst'ayañäni lup'iwinaka. Bueno, jilanak kullakanakaru sañäni, jupanakar ist'asina, ukhamaraki amuykasin, ¿no? Primero, mä democracia jiwasat taqinina saräwit, sarnaqäwisarjam sarañatakixa, jiwasanakanxa, jiwasa sarnaqtanwa kamachinakarjam. Jilpachaxa, aka kamachinakaxa, janiw markar jiskt'as luratäkiti. Awisa janiy yatjtantix, sañäni, a ver, kamach reforma educativa, sañäni. Kamach aka SUS salud uksa tuqit. Kamachi aka medio ambiente. Kamachi aka residuos sólidos, uka t'unanak apnaqañatak, sañäni. Kamachi derechos humanos. ¿No ve? Taqiman kamachinakaw utjistux. Jani jila parti jani markar jiskt'as luratax. Chiqa khitinakas uka kamachinak lurixa, jichhürunakan uñt'atawa Asamblea Plurinacional. Chay Asamblea Plurinacional uksa tuqin khitinakas ukankapxix, diputados, sañäni, uninominales, plurinominales, senadores, uksankan. Kunas wakis, tata diputadonakas, kullak diputadonakas, saraqasipkit uka kamachi phuqhañatakixa, comunidadnakar jiskt'asipkit. A ver, sañäni, pach municipionakan, mama concejalanak, jilat concejalanakaxa, mä kamach apst'añatakix municipionxa, sapa comunarut saraqapxix, o janich, jupanak phisqhan, paqallqun, 12, ukham concejalanakax, ¿no? Según población. Jupanakakich lurt'apxix. Akanpi, jani mä thiyat thiyakamxa, kamachinakax chhijnuqañatakixa, taqinixa uñakipxtantix. Chiqa ukhum kamachi mistuxa, jani kamachirux respetxtantix, janixa uñt'xtantix. A ver, aka Constitución Política del Estado, Asamblea, sañäni, Asamblea Constituyente, ukanakay lurt'awayapxix, ¿no ve? Anchhit mayat mayat uñakipäsisnaxa, waljanakay takipachatäxix. Yaqhipa markachiri takipachsanxa, jani uñt'xtanti. Iya uñt'irïkaxa, pachpa, juk'amp ch'amancha, kirasiñatak sañäni. A ver, maya jan mistxañatak, mayampis, mayampis mantañatak, jall ukhamaru uñakiptanx uka kamachinak. Entonces, jani utjiti, primer, sañäni, mä error, pachpa kamachinak uñjati. No hay respeto a la ley. Tanto elegidos, los electores desconocemos muchas veces, pero también los que se han elegido para continuar, interpretan a su manera las leyes, sañäni, ¿no ve? Ukxaru, janiraki utjiti respeto mä institucionat, mä institucionar. Sañäni, independencia de poder sapxi, ¿no ve? Castellano arun. Mayaxa, poder ejecutivo, poder legislativo, poder judicial, cha aka qhipakan mä poderjam aka tribunal electoral, ¿no ve? Comunidadnakanxa alcalde y consejo municipal, ukax kunjati thakhiparjamak, consejo municipal kunatak chhijnuqatas, tata alcalde kuns phuqhañap, Presidente kuns lurañap, Asamblea Plurinacionala kuns lurañap, ¿no ve? Justicia apnaqirinakaxa, jani poder ejecutivo ukan p'iq usuyat sarnaqañapäkitix. Jani utjiti aka respeto institucionat mä institucionaru, ¿no? Ukaxa, janipï mä democracia utjitixa sum sarañpataki. Kunatixa, mä kullakasänxa, o mä jilasänxa, utjiw democracia. Arsusiñatak, claro, arsusiñakaxa janipï, taqis arsustanay. Callensa arnaqasisma, kuna huelganak lurasma. Janixay ukakïkchitix democraciaxa, ¿no? Democraciaxa kamachinak respetasa, institucionanak mä respeto utjañapa, pachpa comunidadana. Kunjamti mä kullakasänxa, mä jaqixa, mayni jaqi masipar jiwayxaki, jichhürunakax mä violacionas utj, ¿no ve? Entonces, ukax janipï mä sum democracia taypinxa utjañapäkitix. Kuntï aka institución policía, Fuerzas Armadas, ukanakaxa, uka kamachinak phuqhayañtakichixay, uñch'ukiñpataki, uñch'ukiñpachixay ukanak phuqhayañtaki. Pero awisaxa, khitinakati mark irpkapxixa, ukanakaxa, maysa thakhirupi irpxapxix uka uñch'ukirinakaru. Jani uka uñch'ukirinakaxa kamachirjam phuqhapxitix, ¿no? Sañäni Fuerzas Armadas, jupanakaxa, qurpanak cuidañpatakichixay, ¿no ve? Jichhax janixay ciudadanakaru illapt'añatakïkchitix manifestaciona, huelganak ukanakax. Policiaxa, jani jisk'achañatakïkitix, sinoxa seguridad interna sañäni, markachirinakan, markanakan, comunidadnakan mä respeto, jall kunjamti kamachinakaw utjki, jall phuqhayañpataki. Jichhürunakanax amuytanpi jani taqir siskañänit, pero jani ukax utjxitix. Kunjam uñch'ukitas policianakax, awisax amuytan jilanak kullakanaka. Justicias kunjam uñch'ukitas, khitis ukhumaru uñch'ukix. Jani respeto utjxitix justicia apnaqirinakatakix, khitis ukhumaru sarayix. Ukax suma democracia saräwit, jilanak mayamp sañäni. Janiw radio tuqita, janiw solamente callensa, janiw solamente eleccionan voto churirikix ukakïkitix, es parte de la democracia, pero jani ukakïkitix, ¿no? Mä sañäni, a ver, yapu llamayäwinsa, kuna jupa apnaqäwinsa, kuna uywawati, chikatarus jaytjsna jall uka lantiya. Chikatarus pantjsna, mä sawuwinsa, a ver, chikatarus jaytjsna jall uka lantiya, anchhitax democraciax sarantix. Akanak jilanak kullakanak amuyt'añäni. Chiqas mä aruxa utjarakipï crítica, autocrítica, inas nayaxa pantjasiriktwa. Pero uka pantjasiriwxa amuyañaxay nayax, aceptañaxay, reconociñaxay uka pantjäwi. Pantjasiripinistanxay, ¿no ve? Entonces, ukatakis satax castellanoxa criticarakiñän, pero también aceptaremos autocríticamente. Janiw jan pantjasiriktantix jilanak kullakanak, ¿no ve? Mayni jilas sänwa, janipï Mateox mandasirikitix alcaldiarus sän, ¿no ve? Nayax jilanak yatiñmatakixa, nayax pä marat jayt'awayxt alcalde, kunjamtixa usos y costumbres respetas. Porque markaxanxa parlakipt'atänpï, naw pä mar lurt'ax, nayax Condo de la Bandatat, ayllu Condo, comunidad Condo. Ukxaruxa arktarakituwa Ilata, Ilataw ukxarux mantxarakini, ukxaruxa Condo, Ilatatxa Jacinto Calle, kimsïr concejalaxa Brígida Zamora, comunidad Condo uksa tuqit. ¿No ve? Entonces, ukhumarjam phuqhasa nax jayt'awayxt pä marat, awisaxa jichhürunakanxa na amuytwa, mä alcaldexa jani quejatas jaytañ munkit, mä concejalaxa jani quejat, quejañän uka inas jaytchin, jani mistuñ munkit, mä jupan propiedad privadäkaspas jall ukhum katun, ukaxa janipï democraciäkitix, markax san mä arsuñänixa phuqhapiniñäniya, mä cargorus mantañänixa, janiw nax akjachani, nayax gankät sasaxay awisax parlt'stan campañanakan, ¿no ve? Ukat jichha may cargor mantxanxa, janiw uk phuqhañ munxtantix, ukax democraciat markar respetasat uk, a ver, parlt'stanxay markaru, ukat jichha uk may katxatxtan ukartuxa, janiw phuqxtantix, janiw ukax democraciäkitix. Kunjamti mä jilasänxa, pä mar presidente lurañax qawqha marakis, kamachinx sisixay. Ukat munkaktanay juk'ampis, ¿no ve? Janiy ukax mä respeto utjxitix mä kamachiru. Ukanakaw jan wali taqirus arsuyistu, parlayistu, ¿no? Awisa inas chuchistana, ¿no? Entonces, ukanak pantjäwinakaxa chuchayistupï, amuyistupï, inas nä contraw sisin, ¿no ve? Pero janiy phuqhäwi utjit, jall uka kamachinakaruxa, jall ukatwa awisaxa pantjtan. Mayni jilasänwa, chiqasa, aka república, Estado plurinacional, amuytanwa anchitaxa, a ver, constitucionatxa may, no sé, qawqha república, 1825 aksarux jaqukipawaystan constitución. Yaqhip markan amuytan, jani maykut jaqukipawayapkit, pero nayraru sarawayapxi. Awisaxam sapxa castellano, no, sapatjam cambiastan, wiskham cambiastan, may, may, may. Chax, walikit ukax democracia nayraqatur irptan, sinux pachpakiskich. Arukich, ¿no? Sañän mä arun, a ver, akürunakax parlasiwa, suma qamaña, vivir bien, ¿no ve? Cha, a ver, suma qamaña jikxatar saraskapintant, janich, ¿no ve? Markanakan, comunidadnakan. ¿Hay vivir bien o no hay? Chhuru tata presidente, por ejemplo, siwa, industrialisxañän, jiwasa kunti aka Qullasuyu markanxa utjix ukxa jiwaspach jach'aptayxañän, jan yaqha markanakat alañatak, sino uk sapxixa industrializar para sustituir las importaciones. Cha ukan yaqhip isnaxa, ukatakixa juk'amp qullq ch'iqt'aymay municipionakaru, porque kuna qullqimpirak municipionakan jaqukipañänis, kuna sañän, a ver, manzana chilena, uva chilena, papa peruana, cebolla peruana, ukanak kuna qullqimpis jaqukipañän, kunjams ch'amanchañänixa, a ver, khitinakatixa uywampi yapump sarnaqkapxi ukanakarux. Chaninakamp utjan ukakipini, programas, proyectos utjan comunidadnakatak ukakipinixay jan alxchiñänti yaqha markanakat jach'añchasiñäni jiwa, sino jiwasa alaskakiñäni, isinakat parlkasin, sañäni aka ropa usada, Chinat purin jall uka telanak, autox Chinat purin jall ukanak, ukanakaki, yaqha markarus qullqichinaxa, jall ukhumäxi, uka chak amuyañäni, ukas suma sarantäwikit, ukas democraciatakisti. ¿No ve? Janixay solamente arukuykchitix, sinoxa saräwinxa phuqhañchnay, kunjamatixa. Akaspaw jilanak kullakinak inasan taqir sawikstanti, taqi jiskt'äwiru, pachaxa ratukirakiw sari, ch'amanchasiñän, amuyt'asiñän, amuykipt'asipxañän, janiy jiwaspuraxa, Qullasuyu markachirpuraxa, ni mä provincian kamachirpurasa, jisk'achaskañän, ukamp aka llakinak apskañän. Mayacht'asiñäni, parlakipasiñäni, amuykipasiñäni, jani uñch'ukisiñänit. Jumax masistätaw, janiw masis, jumax derechätaw, jumax izquierdätaw. Khititixa jan gobierno favor arskixa, derecho ukhum uñch'ukitay, uka chhurux sañjamay, ¿no ve? ADEPCOcax wa jan lurki, jilanak kullakanaka provincia Omasuyut janiw proyectonak katuqapxta, Santa Cruz uksanak yanapt'awix utji, ukanak siskapxi, ukanakax derechäpachatis. Razonatay jupanakax reclamapxix kuk puquyirisa, kun juk'amp aka, sañäni, industrialisxañän, jan manq'añanak, kuna isiñanak yaqha markanakat apaña. Razonampi arsupxixa, janiy ukhum amuyäwixa, uñch'ukitañpäkiti jumax derechätaw sasina. Gobiernonkarikus nax sawiñ muntwa, akhamaraw, chiqas anchitax sirït naxa, niya 60 marar purkasinxa, inas jupanakax jan chikanchasiwix kunjamas, kuna amtanakampis aka democracia uka arux sartayatax. Ukxa sum amuykipañäni. Janiw jan yatir tuksnat, ukatakiw yatiqañ utanakans yatiqawaytana, ukatakirakiw aka cargonakas ministros, viceministros, directores, secretarios, alcaldes, concejales, ukanakarus, uka cargonakanktansa. Amuykipt'añatakïtanwa jilanak kullakanaka. Walikiw jilata Mateo, jallallt'atätawa, ukhamat jupa purt'aniwasin aka qhantatina amuyt'ayawayistu, lup'ikipt'awaytana, qharux sapa mayniw arunixapxarakta. Jilata Mateo, qharunakansa purt'anikïtawa, yaqha tuqinakatsa waliw arusintaskarak jilata Mateo, jallallt'atätawa. Aka radioruw jallallt'añ, nayaxa taqpacha irnaqirinakar jallallt'awayta, ukhamarak markachirinakarusa, 40 mar sawitanawa, 40 marax jan ukhamakpaspanti, jichhürutxa amuykipt'añäni, mayacht'asiñäni, mä arur tukt'ayañän taqi kunsa, taqimana jilax kullakas qamirïtanwa, ukhamaraki yurirïtanwa, jall ukhamaraki pasincham sartañän. Pero lo más importante, khitinakatix aka democracia qhatañatakix, janiw nax presidentet, ni ministrot, ni kuna autoridad purit, sinoxa jaqix jaqirjam uñjatäpan sasin chhaqhawayapxi, jichhür jupanakarus sawiñäni. Gloria, janiw jumanakaxa jan mayampitak chhaqhawaykaptati. Nana, qhipankirinakamax, sullkanakamax akankasipktwa, jumanakatix kunjam amtanakampitix sarawaykaptxa, jall ukhamarakipiniwa lup'iñän, jilatsa, kullakatsa, taqpach aka Qullasuyu markan. Jallalla, hermanos. Jallalla, sawañän kullaka Juana. Yuspagara jilata Mateo, waliki purt'antaxa, ukhamaxa yasta khurunakans purt'anikitaxa, jawillt'asipkama, jani chhaqhasïtat sasin. Ukhamax pachakixa kullakamari, radio yatiyäwinakapamp phuqt'asiñäni. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Ukpjam jawsant'anipxit, qillqt'anipxit saptamwa WhatsApp jakhuwiru. 6800 30 01, 6839, ukhamasampi. 6839 01, 6839 01, ukaru jumanaka qillqt'apxät WhatsApp tuqi. Ukatxa Cascada Orgullosamente Boliviana, ukhamat saraktas, ukat chan akhan yanapt'apxitat, uka kariyanak apthapt'aña utji, yanapt'apxitay sasin ukhamax 6839 01 uka tuqiru, ukhamat qillqt'anipxit siw Cascada Orgullosamente Boliviana. Ukhama kullakamari, ch'amañt'asirinakax utjakipuniwa, jichhasti Banco Sol uksankirinakaw jayt'asipxaraki, Banco Sol uksankirinakaxa, jumanakaxa jani mä uru, aka uru sara, uka ururaki sara, banco tuqisa suyapxam, jan ukasti jank'ak purt'anipxam, Banco Sol uksa tuqiru, inas jumaxa qullqisitus imasiñ munsta, ukatxa yasta uksan qullqimax jilxatt'askarakiniw, sasinwa jayt'asipxaraki, ukhamatxa inas juma qullqi mayt'asiñ munaraksta Banco Sol uksa tuqita, qullqs mayt'asipkarakta, imasiñ munat imt'asipxarakit, sasinwa jawillt'anipxaraktama Banco Sol uksankirinakasa. Jall ukhamaw kullakanaka, jilanaka, ch'amañt'irinakasan phuqt'asktan, jichhaxa aka Facebook uka tuqis mist'araktanwa, ukhamakipan jupanakarus arunt'añäni, qillqt'anipxi ukhamawa. Jilata Porfirio Cáceres, jupar arunt'añäni, Porfirio Cáceres Calderón, jupawa qillqt'anitana, jupax ukhamax kawkhanakatsa hasta uñt'anipxaraki anqa markanakatsa, jall ukham jupanakar. Buenos días, hermana Juana y hermana Mari, siwa. Un fuerte abrazo a la distancia, muchas felicidades. Si kawkhatay qillqt'anirakchi ukhamax, inas Perú markatacha, jall ukhamawa, juparus arunt'arakiñäni. Yaqhasti jilata Daniel Nina, juparakiwa qillqt'anirakitana ukhamaxa. Buenos días, Radio San Gabriel, si ukhamaxa. Saludos a todo el personal por hoy. No hay democracia, si ninkara democraciat arusipxayät nanaka, ukat jupa qillqt'anitana. Sigue la misma, estamos peleando entre bolivianos, no está ukhamaxa, o está los partidos, siwa, demás, si ukhamaxa. Atentamente, Daniel desde Santiago de Chile, anqa markatwa qillqt'aniraki kullaka Juana. Ukhamaw, yasta akaxa redes sociales uksa tuqinakan walipuni qillqt'anipxi, uñt'anipxarakstu jaya markatsa. Ukhamatxa jichhasti, akaxa jilata Elías Canchari, jupaxa Brasil markataw, yasta walikiw jallalla sasinsa arunt'aniraki, mayni jilata Juan, jupasti wakipkaraki qillqant'araki. ¿Y cómo es el estudio de camacheño o el colegio militar en su tiempo? Porque puede contar la historia del personaje. Sins qillqant'aniraki, ukatxa siwa, jilata Juan jupax saskakiwa, está bueno el análisis, sasinsa qillqant'aniraki, ukhamakiwa jilata Nelson, jupasti ukakipkaraki Brasil markatsa uñt'aniraki, yasta juk'ampinakaw yasta uñt'asinkstu kullakamari, aka redes sociales uksa tuqinakata, qillqantäwinakas utjaskipï jilata, janikiwa ullart'añjamakiti, chhaqtaki uratuki chhaqti, ukatjama, janirus naru arunt'anxitutixa, janirus ullart'aniraqitutixa, sasin inas sanipxarakchispa kullakamari. Ukhamawa jilata Adelio Laura Condori, jupax anchhitakiw qillqt'aniraki, Brasil anqa markat, juparus jallallt'añäni, kullakita jilanak, ukhamat jupanaka anqa markatsa uñt'anipxaraki, qillqt'anipxi, mayni kullakaw khaysa Alemania markansa uñch'ukt'anipuni kullakita Guarachi, jupa apellido, sutik armasxarakta ukhamax juparus arunt'añäni, kullakita walikpi nanakam chikañt'asipta, jupax ukhamaxa hasta uñt'aniskpachistu, ukata kuna lurawinakampis sarant'askarakstu, mas arunt'atarakïta. Ukhamatwa chikañt'asisktan aka wakichäwisamp kullaka Juana, pachas laqarakiw sarawayxaraki t'ijtamp jaltampi, 11 de la mañana con 13 minutos ukhamaxiw, pachaw laqapun sarawayxi kullaka Juana, jichhaxa inas yatiwinakas utjakirakiw, ukanakampis chikañt'asiraksna, walispati. Walispa kullakamari, jisa pachax jank'akipuniw jalaraki, 11 de la mañana con 14 minutos ukhamaxi munata markachirinaka, yasta mä qhawqha k'atanakampisa, ñaw chika urus purkatarakiñäni. Uka jichhakucha yatiyäwinakampi sarant'añäni, el gobierno traslada la reunión técnica por el censo a Santa Cruz para 11 de octubre. El ministro de Planificación, Sergio Cusicanqui, anunció este sábado que el mesa técnica por el censo se instalará en Santa Cruz, trasladando así sede desde La Paz. Sasinwa qillqant'awi utji ministro de Planificación, Sergio Cusicanqui, jupaxa yasta mä conferencia de prensa ukanxa sábado qhanstayaraki. Aka tantachäwixa yasta apasiñapän aka Chukiyawu markana, jawillt'atänaw aka departamento de Santa Cruz uksa markachirinakar purt'aniñapataki. Janiw jichhax purt'aniñ munapkiti, ukatjamasti yasta uka tantachäwix apasxarakiniwa khaysa Santa Cruz markana. Uksakama purt'apxä aruskipt'iri sasina jupasax qhanstayaraki. Ukatxa kamsarakis jichhaxa aka Comité Interinstitucional Cruceño uksankirixa sarakiwa. Ya expresó su rechazo a partir que las reuniones con exigencia como abrogar el decreto que fija el censo 2024. Uksankirinakax siwa, yasta akham tantachäwir jutapxäsiw, yasta nanakax munaptwa jank'aki t'unjatäxañapa akhama decreto apst'apki ukaxa siw, yasta censo 2024 ukaxa, janiw ukan apaskaspat, jan ukasti apasxañapawa 2023 marana, uk nanakax mayiptxa, ukatjamaxa, janiw nanakaxa ukampixa iyawapkti sasinakwa arst'apxaraki khaysa Santa Cruz markankirinakas. Ukatxa kamsisa Cusicanqui anuncia que el experto representante de Identidad Internacional estarán también en las reuniones. Ukhamatxa jupax jawillt'askakiwa, yasta antacht'asiñäni, ukan aruskipt'añäni sasina. Jichhaxa janikiw munapkiti, uksa tuqinakat yatiskañäni kullakamari. Tantacht'asiwapxaniti qharüru, ¿no? Uka martes 11 de octubre, uküru apasini sasina. Jichhax janiw sakiwa, yasta uksan irpirinakapasa, yasta thurisipxaraki kullakamari. Jall ukhamaw kullakanak jilanaka, jichhaxa kunjam amuyt'apxarakiñän, jichhaxa kullaka Mónica juparuwa katuqt'arakiñän, ukhamaxa markachirinak jupanakaxa, niyarakiw ukhamaxa, yasta Ponchos Rojos jupanakama conferencia de prensa uksa tuqin Plaza Murillo uka taypinxa, ukhamaxa mä conferencia lurawayapxarak kamsasipkis Ponchos Rojos, uka tuqit uñakipt'añän ukhamax kullakanak jilanaka, kunatixa Ponchos Rojos jupanakaxa provincia Omasuyus uksatapxi. Ukatxa jilata Rudy Condori jupawa p'iqincht'arakix ukanxa, jall ukham ukatcha. Mayni jilatax saraki ukan nanakaxa, janiw munapti kuna suyt'äwinakas luräwinakas utjaskchixay marka irpirinakat sasin. Cha mayninakax sarakiw janiw nanakan mayiwinaka utji sasin ukat. Ukhampucha arst'asipxarak ukat, yasta juk'ampi yapump uywamp irnaqirinakaxa, qhanañcht'apxakirakiw ukhamaxa. A ver, uksa tuqirus mä conferencia de prensa ukamp phuqt'awayapxi kullaka Mónica Chávez, jupaw aka Chuquiago markankaraki, ukata jupampisa chikancht'asiñ wakt'ayaraksnan ukhamax, Juanita. Ukhama kullakamari, katuqt'añäni kullakamari, jumankiwa, kullaka Mónica, jumankiwa yatiyäwinakampi. Chuquiago manqha markatpacha. Ukhamax kullaka Mónica, adelante, kullakita. Poder empujarlos, que de una vez que actúen. En ese marco, el ampliado de MAS a la cabeza de Evo Morales ha cuestionado, ¿no? En Cochabamba ha dicho que Castillo y Lima no están actuando de buena forma, incluso están perjudicando al gobierno. ¿Cómo están viendo ustedes? Sí, nosotros estamos viendo como organizaciones sociales también, esta parte política también no nos metemos, somos parte de organizaciones sociales, creo que somos nosotros veedores, somos control social, vamos a poder también controlar, de lejos también estamos controlando. No, deben ser destituidos. Su destitución, entonces, de Sí, nosotros no compartamos con eso. Creo que seguramente nuestros hermanos ministros están trabajando bien, nomás están coordinando, pero seguramente es parte política. Su nombre, por favor. Gracias, don Lucio. Me llamo Luciano Marca, soy ejecutivo departamental 20 provincias, Tupac Katari, La Paz. Jilata Luciano, jupaw ukhamat arst'awayaraki, a ver, kullaka Mónica, jupawa waruqt'anirak inas aymar arutsa arst'ayanwayataw kullaka Mónica, jilataxa Federación Departamental Tupac Katari, La Paz, uksa tuqina irpiripawa, ukhamat hasta ministros jupanakat siskintapxi, akaxa sañän ukhamas kunats payarjamat t'aqtatax, kunjamas Umasuyu markax, kunak sist'apxarakchi ukhamapchay kullaka Juan. Ukhamapi, kullakamari, yasta akaxa Ponchos Rojos jupanakawa laytataya, kuticha jupanaka payar t'aqjatakiw uñjasiraki, maynixa sarakiwa, nanakasti gobierno central juparu arxatapxä sasin, yasta mayninakax sarakiwa, nanakasti más proyecto uk mayt'apxaraktxa sasina. Payar t'aqjatakiw ukhama Ponchos Rojos uksankirinakasa. Yasta ukanakatsa yatiskañän kunjamakini, yasta ukanuqtasiwinakas kunürus utjarakini, ukanaksa qhanañchaskañän kullakamari. A ver, ukampis kullaka Mónica, jupar katuqt'akipuniñäni, jilata Luciano, jupampi aruskipt'arakitana, ukhamax aymar aruta, a ver, kullaka Mónica, jumankarakiwa. Estamos con informaciones desde Kilómetro Cero. En esta oportunidad estamos con los dirigentes de los Ponchos Rojos. Kamisaki, hermano. Kullaka, nan sutixaxa Luciano Marca, soy ejecutivo departamental de las 20 provincias, nax represento a las 20 provincias, soy secretario ejecutivo, churutawapta Kunatix mä aka saltación uka hasta golpe de estado utjañ muni, ukat nanakaxa como papa departamento de La Paz, llakisiptwa, ¿no? Seguramente mayamp golpe de estado lurañ munapxi, pero nanaka como ejecutivo departamental con 20 provincias, jani permitipkati. Seguramente wastat jutantañ muni Camachox, pero nanakaxa, jani ukarux mayamp mayt'astakanati, jan ukasti nanakaxa, juntañ munkanixa, kut'ayapxä pachpan pachpampi. Ukat nanakaxa, jilata Luis Arce Catacora, jilata David Choquehuanca, jupanakaxa, ya, jupanakax democráticamente elegitapxiwa, ¿no? Ukat nanakax ukxa respetayañäniwa democracia, jiwasanakax wali wilampi, ukhamaraki wali ch'axwimpiw democracia jikxatawaytan, jilata. ¿Qué actitudes, qué es lo que se viene ahora para evitar este posible golpe que ustedes pronuncian? Sí, porque nosotros estamos, nanakaxa mä emergencia ankaptwa, ¿no? Creo que uñch'ukusiptwa, seguramente jichhürux utjarakpachani mä cabildo sapxin cocaleronakan, pero ukaxa derecho siempre mantasinka ukham, ukhamampi, entonces nanakaxa mayt'ataptwa con los hermanas Bartolinas, hermanos interculturales, COFECAY, ukanakam mayt'ataptwa los cinco organizaciones sociales nivel departamento de La Paz. Jichha nanakax katxarasipta, juk'amp qamasamp sartapxax ch'amampi, suma nanakaxa kunkanchayta jilata David Choquehuanca, ukhamaraki Luis Arce Catacora, jupanakaru arxatañataki, aka gobiernoxa nayraw sarantañapataki. ¿Ustedes apoyan al grupo de Arnold Alanis? No, no, nanakax janiw, solamente nanakax sañ munaptwa, jupanakaxa mä mayt'asipxarakpan, ¿no? Creo que seguramente por eso, derecho akar mantasinka, seguramente derechoxa, kunaymanakwa nanakaru, organización socialnakaru payru t'axtay muni, pero na Confederación Departamental Tupac Katari nanakaxa uñch'uksipxi y nanakaxa janiwa permitipkatku ukhama amparaw waynantäwina, kullaka. Muchas gracias. Bueno, con este informe, con este panorama y este pronunciamiento a esta hora de la mañana, retornamos a Estudios Centrales. Waliki, ukhamatwa kullaka Mónica aruskipt'anawarak jilata Luciano Pampis ukhamaxampi. Uka utjarakcha arsuwinaka kullaka Juana, jichhürus democracia ukat aruskasinxa, ukanakas arst'asipxarak ukhamay. Ukhamapï kullaka Mari, y hasta jupanakax siwa, y hasta khaysa Santa Cruz markat jani mayamp jutapkaspat unjiri, saqaya 2019 jupanaki qalltanirakix, y hasta aka presidente Evo Morales jupax renunciañapaw sasin, ¿no? Y hasta mä cartan sapan, y hasta ukatjamaya ch'axwawinakas qalltxan. Jichhaxa ukxa juk'amp janiw nanakax munapkti, siwa, nanaka uka mayampis munapkti ukhamanaka pasañapataki. Sasinaka wali qhurumpis arst'asipxaraki, imanata markachirinaka, ukas taqis mayt'araktan, janiw ukhamax kunas jan walt'äwinakas utjaspati, sumanakjamaki kunanakas qamart'asna, uka mayt'araki. Jall ukhamaya, taqikunas askinkakispan sarakiñäni, munat markachirinak, jichhaxa, jichhürux ukhama democracia amtaskipanxa, Plaza San Francisco tuqin mä qhatu utjarak, ukatxa, a ver, noticiero del mediodía, chika ururuy, yatiyaw wakichäwitki ukaru yatiyanxapchitum kullakita Juana, kunati uksa tuqinxa uñist'ayasipki, a ver, democracia pachanakan kuns luränxa instituciones, uka taypiriw saraway Radio San Gabriel, ukankaskiwa, ukhama jilata José, ukakipkarak jilata Carlos, ukhamaraki yaqhanakampi, ukan qhanañcht'asipkiwa, a ver, Radio San Gabriel, ¿qué papel ha desempeñado durante el tiempo de la dictadura y se ha pasado a la democracia? Pero uka pacha kunjamän Radio San Gabriel sit'antatat jikxatasiwayan, ukanak wali sum qhanañcht'aski jilata José, jupax khaya maranakatrak akan irnaqt'atan, ukampis jawillt'apxistuwa, aka OEP uksankirinaka, ukat jupanakawa jawillt'asina, ukat purt'atas utjarakixa. Ukhama kullaka Mari, jilata José Copa, jupax wali jaya maray akanxina, jisk'allat pachapanakan irnaqt'siw, Dios. Suma yatix radio kunjamäkänti ukxa, y hasta khitinakas parlt'asiñakjama utjapunïnata janicha, ukham khitirak jan yatxsnas, amtasxsnas, jisk'at pachaxa ukanksna, ukatjama y hasta jupax sararaki, jichhürux qhanstayanirakpacha, jilata José Copa, jupasa, ukhamatxa y hasta inasa mayst'asta jilata José Copa, jumaxa y hasta qhanstayanipxitay radio taypits, pachakixi kullaka Mari, ¿no? Jani qhanstayanxtaspati. Pachakixi, ¿ya? Pacha ukhama jilata Vladimir jupas jalawayaraki uka tuqir, ukatxa, jupas yatiyaniskistani chika urur, ukhamax, uksa tuqincha Chuquiago markan unxtasiwarakiw jichhür utjaraki gremiales, jupanakaw unxt'asiñatak wakicht'asiwayapxi kullaka Juana, aka cervecería tuqin tantacht'asiwayapxarak, ukham hasta wali phuqhakipachaw Chuquiago marka, ukhamay kullaka Juana, hasta jani kayu sarnaqañ ukch'akit, alayanak lumaw janakäkaspas, ukham sarnaqañarak ukat asfaltkamaxas macha ukat ukaynas lupiq qhanxach uka makhatanxsam ukat q'ala qaritakipini purxta utar liwnuqtxtaxa chika uru maykipatatxa. Ukhamapi kullaka Mari, jisa, pampat sarnaqkatasxa, janir surupkatasxi, ukat yasta Chuquiago markan ch'amarakichi sarnaqañan uka qalanaksa mayja llust'anakjam, yasta ukat saqtasi. Jaltaskipan, t'ijtkaskipan, Pero qurumiñjamächixay, ukat yasta k'achata ukan sarnaqañakiraki, kullakamari. Qawqhapuniw usaxa yatiyäwinak apthapiñatak t'ijunaqasin q'al qurumisktan ukan, hasta winkt'atpachkum. Ancha? Pay kullakamari. Nayaman jaqustxa hasta kun sumiruskhan, ch'utuqus kun celular chiliskhan, hasta kun q'alapuni phanchata. Naya ukan liwisitu uka t'ijuñataki hasta yatiyäwinak apthapiñatak. Jay mä ukankakchitix, ¿no? Altuspas, jalnaqsna, hasta alcaldía, gobernación, sí, hasta akaxa. Kunasa ukaxa. Taqi chiqas sarnaqaña, ministerio de comunicación, ukhanakar jalaniñaraki, uka. Jalkatañarak. Jalkatañarak, jalaqañarak. Ukhamakiw amuyumpipin sarnaqt'asipxät, ukat kullak jilanakas yanapt'asipxarakiri, ukat jupanakarus jallallt'añax ukham yanapt'asikirakiñan. Sarawixañan kullaka Juana, jilata José Luque, juparus jallallt'awañan redes sociales tuqit apnaqt'anway, jilata Felipe Achu, juparus ukhamaraki aka tuqin radio tuqi mist'añapatakis planta tuqirus jallallt'awañan. Sarawixañan Juanita, qharürkam. Qharürkam kullakamari, qharüruw kutt'asinkañäni, walik jikisiñkama.